Tini ni naharmung omono chwng Tiprasa jotono thansa. Chwng kebo Debbarma ya, kebo Riyang ya, kebo Jamatia ya. Chwng joto hoda chwng Tiprasa chwng thansa. Chwng jotono hani chini o hao chwng thansa tongya khe chwng komor thansa ma tongnai hano ma naraknai. Ebong drugs je chalai tongmani, o drugs ni lorai message rinani bagwino Tiprasa thansa festival khlaijago. Phai kok sana bagwi, karon je tabuk je chini mwsanai rok chini borok jora nano hinwi sao. Bhabaranjan Reang, EM Dolly Reang, Acha, sorry, nakar sidi, borok ready wngkha hinwi sao. MDC Ananta Debbarma, MDC borok ready wngkha, hwnkhe tabuk phaidi, bongni hojagiri mwsamungno chwng nailainai. No naina muchung. Bini group song oro tongo. Yang khorang khwnaya. Yang khorang naina muchung. Kubun jaga rogo khlaijaknai de omo. Yes, phai hwnkhe chwng joto palkhai borok baksa chwngbo mwsamungno nai tongthok lai hambai. Jora nai chwng Delhi abhijan ni pore chwng obossoi thansa festival teibo khlainai.